Imaynalla kashankichis llajta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay disidente cubano nisqata. Pay takiwasun kacharisqa Cuba nisqata chayta uyarikusun qhawarikusun imarayku kay Osvaldo Facebookman mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Ichapis qankuna rejsinkichis ichapis mana. Chayman jina tukuy yachasqaykichista churana chaskisman churarimuychis chay yachayta. Pichus tinkonqa kay videowan ñawirianqa chayman jina rejsinqa astawan kay disidente cubano nisqa. Sutin ancha sumaj, mask'arinkichisman qankuna kay internetpi ima niy munanchus disidente nisqa chayman jina astawan yachanaykichispaj. Kunan qankuna qhawarinkichis noqa qhawarisaj chayman jina qankuna t'ukusqaykichista churana chaskisman churarimuychis noqataj kay videopi nimusaj imatachus t'ukuni kay takiymanta. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo al artista disidente cubano. Qué gran nombre al decir disidente. Si ustedes no lo saben, pueden buscar en internet el significado y verán que es un gran nombre. Esta canción que nos va, mejor dicho, la canción que nos va a interpretar Disidente es Cuba Libre, en quechua, Kacharisqa Cuba. Esta canción vamos a ver a petición del suscriptor Osvaldo de Facebook. Veremos de qué se trata. Ya la letra, el nombre del artista dice mucho, pero escucharemos la canción. Si ustedes conocen al artista, comenten en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y así busque más canciones de Disidente. Como siempre, ustedes reaccionan, yo también, lo que ustedes piensan, sienten, escriban en la caja de comentarios y yo lo que siente y piense, pues iré diciendo en el transcurso del vídeo. Así es que empecemos a escuchar la canción. Al combate corred, vaya meses, que la patria os contempla orgullosa. No temáis una muerte gloriosa, que morir por la patria es vivir. En la voz del disidente cubano. Ya para empezar, que morir por la patria es vivir. Una frase contundente, ¿no? ¡Guau! Yo creo que es un artista que dio mucha lucha con sus canciones. Seguiremos escuchando y así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir disfrutando de la música y seguir reaccionando. Qankuna llaqtamasis uyarinkichis nin wañuy kay llaqtaykirayku suyuykirayku kawsay nin sumaq rimay. Ichapis kay takiy runa maqanakurqa kay takiyninwan yachankichis pichus karqa umalliq kay Cuba nisqapi ichapis chaywan wayk'anakuq. Chayman hina uyarinallapuni chantapis qankunata mañasaykichis qhawarinaykichista kay canalpi kashan chay chhika videos tukuy laya takiykunas qankuna uyarinaykichispaq qhawarinaykichispaq chayman hina ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis mañamuychis chayman hina apamunaypaq kunan uyarinallapuni. Cuentan las palmas viejas historias de ayer, de hombres a caballo que no sabían perder, el filo del machete, buscando la luz, cargando en la espalda. soñó una república, se soñó una nación, pero el tiempo solo trajo nubes grises al corazón. Tanta sangre derramada en la tierra para verla crecer, y hoy la historia nos duele al atardecer. Gritaron los mambises en la manigua fiera, alzando la estrella, su única bandera. No Uf. Un grito, pero vamos, también un himno, se diría, para todos los hermanos cubanos. ¿Por qué digo hermanos cubanos? Porque vivimos en un solo planeta, no vivimos en diferentes planetas. La Tierra es nuestra madre, estamos cobijados en el mismo mundo, por eso digo hermanos, porque somos humanos. Nada más. Por el momento es lo que voy a decir. No sé qué piensan ustedes. Comenten. Así también pedirles que vayan mencionando desde qué parte de este mundo me están viendo para yo alegrarme, decir ya estoy llegando ahí por lo menos a una persona, ¿eh? Ay, llajtamasis imaniman. Aylliniman kay takiy uyarispa imarayku ancha sumaj. Noqa nini kay wawqis kay Cuba suyumanta ichapis kay takiy uyarispa ñapis waqarinku, ¿eh? Imarayku nini wawqis kay hallp'a pachapi ukhunpi kawsanchis uj runalla hina, mana askha runaspis kanmanchu hina, runaslla kanchis. Chayraykus chayta nini. Kunan uyarina, chantapis qankuna ima suyumanta qhawamushawankichis chayta nimuychis. Noqa ni kusikusaj ha ñawriytawan chayta, ah, kay chay suyuman chayasaniña nispa, ¿eh? Kunan uyarina. Su vida para ver cadenas, ni para que el miedo corriera en las venas. Martí no quería un pueblo callado, ni el odio sembrado en el surco sagrado. Su rosa blanca no era de espinas, no soñó este llanto que cubre nuestras ruinas. El tiempo se ha parado en el reloj del solar. Hay grietas en el alma con salitre del mar. Las fachadas lloran lo que fuimos un día. Nos cambiaron la risa por la casa vacía. Un museo de sombras detenido en la historia, donde el polvo y la noche borraron la gloria. Es la cara mirada de un sueño quebrado, el peso gigante y un tiempo varado, donde el silencio grita más que la voz. Uf. Yo lo que puedo opinar de esta canción, decir que José Martí, el apóstol de la libertad, como se conocía en Cuba, decía: la patria es ara y no es pedestal, se la sirve pero no se utiliza para servirse de ella. Y dijo muchas otras frases que salió de su corazón. ¿Esto por qué lo sé? Porque yo tengo una persona conocida de 80 años de Cuba y aún llora por Cuba. Y José Martí murió en su caballo con su bandera. Muchas de aquellas personas patriotas en todos los países de todo el mundo murieron por ver la libertad en igualdad. No querían someter a otras personas para creerse líderes. No, querían igualdad. Ellos no nos etiquetaron de mestizos, de criollos, de negros, de zambos, de pobres, de ricos, de clase baja, clase alta. No nos etiquetaron así. Ellos querían igualdad para nosotros. Pero nosotros, ¿qué hemos dado poder? Hemos dado poder a esas etiquetas, a esas clasificaciones. Por eso estamos divididos. Muchos artistas como disidente luchan, pero ¿quiénes no luchan? La mayoría. La mayoría se divide, se fragmenta por seguir a partidos políticos. Viejas historias, vieja historia es lo que está contando en esta canción. Todos soñamos con un Estado, con una república. Nubes grises, ¿por qué? Porque ha habido mucho llanto, demasiada sangre derramada. Los mambises debe ser una de las culturas que existía, o una de las zonas que existía en Cuba, no lo sé, los hermanos cubanos me comentarán. Pues querían a Cuba cambiada, diferente, ¿no? Pero no callada. Pero se callaron, como muchos de los países de Sudamérica se están callando. Espero que no siembren museos como recuerdos. ¿Por qué digo esto? Porque hoy ya no tenemos que hacer lucha de clases en ningún país de este mundo. Ya no va a haber un cambio por un líder, porque un líder venga y te diga tenemos que cambiar. No, el cambio va a ser mental. El momento que la mente cambie de todos nosotros y nazca un líder con esa mentalidad cambiada, ahí va a cambiar. La sociedad civil tiene que cambiar su mentalidad. Eso es lo que pienso. No sé ustedes qué piensan, pero ahí está. Llaqtamasis qankuna imaninkichis kay takiymanta. Noqa yuyariyman kay uj warmita noqa riqsini kay Cuba suyumanta. Pay niwarqa kay José Martí uj runa, pay caballun patapi wicharisqa wiphalanwan pay maqanakuq rirqa llaqtanrayku wañucherqanku chaypi. Pay nerqa nin. Paytaqa sutichaj kanku apóstol de la libertad. Pay nerqa la patria es ara y no pedestal, se sirve pero no se utiliza para servirse de ella nin. Llaqtanchistaqa pichus wicharin gobiernoman paykuna llank'ananku tiyan suyunchispaj. Ma paykuna suyunchismanta tukuy ima orqhunankuchu tiyan imaynatachus kunan kay p'unchaypi ruwanku. Chayta yachanaykichis tiyan. Chantapis imarayku kay hina takiy runas takimunku kay hina takiykunasta rijch'arinanchispaj. Imarayku mana rijch'arinchischu. Paykunaqa tukuy ima nimunku. Noqanchis uyarinchis, ah, arí, chaykamalla, manataj nima ruwanchischu. Noqanchis qhipakunchis kay caciques ninchis, kay caciques políticos ninchis. Paykuna noqanchisrayku maqanakusanku nispa noqanchis paykunata yanapanchis wicharinankupaj gobiernoman, wicharinankupaj ministroman, diputadoman, alcaldeman, tukuy imaman yanapanchis. Paykuna wicharispa qonqawanchis. Paykunalla sumaq mikhusqa, sumaq p'achasqas puririnku. Noqanchistaq waqcha wawas. Noqanchispa paykuna empleados ninchis. Noqanchis kanchis jefesnin, patronesnin nisunman. Noqanchis kanchis, paykuna llank'ananku tiyan sumaq. Ma noqanchisqa, noqanchis waqcha wawas hina purikusanchis, mana imayuq. Mana hinachu tiyan. Imarayku paykuna atipawanchis. Paykunaqa millay sutiskunas churawanchis. Paykuna niwanqakuna yanas kankichis, campesinos kankichis, waqcha wawas kankichis, mana ima yachankichischu, qankuna mana qullqiyuq kankichis, qhapaq runa. Ajina tukuy ima sutis churawanchis, chayman hina noqanchis t'akanaqakunchis. Manaña ñawpaq hinachu kanchis tantasqa. Unayqa tantasqa kaq runaqa. Unayqa umanqa kacharisqa kaq runaqa. Mana watasqachu. Ñawpaqa ichapis ukhun watasqa karqa. Kay umanqa kacharisqa. Chayraykus kunan kay kawsaypi kacharisqas kawsanchis. Imarayku ñawpa runasqaqa wayk'anakurqanku noqanchisrayku kikin kananchispaq. Mana wayk'anakorqachu uj suyurayku, uj llajtarayku, o yawar ayllunrayku. Tukuy suyupaj wayk'anakorqanku. Chayraykus kacharisqa kanchis. Imachus kunan kay kawsaypi watasqa umanchis. Chayraykus noqa niyman kay sumaq wayk'anakuy kananpajqa kay suyupi, kay Cuba suyupi, suyunchispi, wakin suyuspi manaña uj kasikichu sumaq ñanman apanqa. Maypichus sumaq yanqa, noqanchis kay umanchista, kay ñuqtunchista kacharisunman, wañuchisun tukuy chay yachaykunasta imaynatachus niwanchis wajcha, campesino, tukuy chaykunas wañuchisunman, sarusunman, chinkachisunman, chaypacha noqanchis atipasunchis. Mana chayta ruwasun chayqa ni jayk'aj atipasunchu. Imarayku t'akanasqallapuni noqanchis kamalchej ninakunchis, noqanchis kamalla tukuy ima nikunchis. Imarayku qhatinchis oveja hina chaypichus alcalde kay munan, chaypichus diputado kay munan, pichus ministro kay munan, pichus gobiernoman wichariy munan, chaykunarayku maqanakusanchis. Llajtanchisri, suyunchisri wañusan. Nitaj wakichikusanchischu waj pandemia kajtin imaynapichus ñawpajman lluqsinapaj. Chayta qankuna t'ukurinaykichis tiyan. Chayta niriyman chantapis nin kay takiy runa viejas historias nin ñawpa willaykunas imarayku chayta yuyarinanchis tiyan imaynatachus kay suyunchispi maqanakorqa Tupaj Katari Bartolina Sisa iskayninku. Mana Tupaj Katari nirqachu Bartolina, mana qan yachankichu wayk'umuy nispa, mana payqa kikinkamalla maqanakorqanku noqanchisrayku. Chay willaykunas yuyarinanchis tiyan. Imarayku wakinkuna kay wayk'anaku independencia, Día de la Libertad ninku, chaypiqa república rikhurimorqa. Nubes grises nin phuyu, phuyu mana sumaqchu yanalla ninchis. Imarayku ichapis askha runa wañurqa, chayraykus yawar t'akakorqa. Mambises nin ichapis uj yawar ayllu karqa hina sutiyuq kay Cuba llaqtapi. Chayman hina ichapis paykuna wayk'anakorqanku suyunrayku. Qankuna yachankichis pichus karqa chay suyupi gobernante. Mana nisaqchu sutinta imarayku sutin uqhariyman chayqa astawan kallpawan pay kanman, mana. Wañusqapis kachun manaña nima sutin uqhariymanchu. Manaña ch'inta kayta kananchischu tiyan. Ch'in kaspaqa tukuypis tukuy ima ruwawasun. Chayta niriyman, chayraykus qankuna uyariychis kay takiyta ancha sumaq kasan. El horizonte se siente tan lejos de Dios. ¡Viva Cuba libre sin dueños! Quebrando cadenas, cumpliendo sus sueños. Una isla que sanará su vieja cicatriz, donde nadie te juzgará por ser feliz. Cuba libre, reconstruida y en paz, sin miedo a la sombra, sin mirar atrás, donde el alma renace y el mar es puente y se abraza por fin toda su gente. Imagino las calles bellas de nuevo, sin la carga pesada, sin el viejo relevo. Arquitectos de sueños poniendo cimientos, ladrillos de honra y buenos momentos. Ya no hay Todo lo que está mencionando aquí, no sé si se acuerdan que yo les he mencionado el proyecto Qhapaq Ñan, pues todo eso yo deseo para mi país, como todos ustedes soñarán, pero sigan viendo, luego les comentaré. Qankuna uyarisawankichis, tukuy rikuchimusan kayqa, kay hatun llank'ay Qhapaq Ñan nisqapi, chayta munani suyuypaq. Uyarinallaraq chayman hina rimarisaykichis uchkitanta imamantachus kay Qhapaq Ñan nisqa. Balsas huyendo, hay barcos volviendo, hermanos que llegan, el alma tejiendo. Cuba libre, el pueblo responde, ya el miedo no se esconde. Se limpian los escombros de la soledad, se siembra en el surco la pura verdad. Escucha la música, ya suena distinto. Estamos saliendo por fin de este laberinto. ¡Viva! Una isla que sanará su vieja cicatriz, donde nadie te juzgará por ser feliz. Cuba libre, reconstruida y en paz, sin miedo a la sombra, sin mirar atrás. Bueno, lo que les estaba diciendo, Cuba sin dueño. ¿Por qué dice Cuba sin dueño? Porque la mayoría que entran a los gobiernos se creen dueños y hacen a su medida la constitución y todo para que a ellos les vaya bien y a la mayoría no. Por eso pienso que dice eso. Reconstruyendo. Cuando un país es unidad, sin etiquetas, sin que ustedes se etiqueten, sin que ustedes se discriminen, se odien, y en unidad se construyen como ahora mismo en el video hemos visto, así se levanta un país. No siempre dependiendo del Estado. Fuera del Estado se puede. ¿Por qué les digo fuera del Estado? Si todos los multimillonarios fueran políticos, me dirían siempre el Estado y la política siempre es buena. No, ellos hacen sus negocios fuera de la política. Eso sí, a la política les manejan. Eso tienen que tener en cuenta. Sin mirar atrás, tenemos que recordar, pero no vivir en el pasado. Muchos quieren vivir en el pasado. Muchos dicen en mi país los 20 años y no sé qué y no sé cuántos. Yo ya no quiero ni mencionar ni el nombre porque es dar poder, yo digo, a dar poder a esa persona. Si ustedes no mencionan, todo se irá perdiendo, se irá olvidando. Pero mientras ustedes mencionan, seguirá reviviendo. Por eso, hace 20 años no hemos tenido la misma población, hace 20 años no había la misma tecnología, hace 20 años ha cambiado mucho, así es que no podemos vivir en el pasado, hay que vivir en el presente. Mar como un puente, dice. Cuba es una isla, tranquilamente puede hacer puentes a cualquier país, como se dicen, convenios laterales, bilaterales con todos los países para hacer exportación, importación y todo. Ahí está el mercado. Abrazando a la gente que vuelve, a la gente que ha emigrado a otros países, tranquilamente cuando un país recobra su economía, su autonomía, porque no siempre dependiendo del Estado se recobra la autonomía. Ya les he dado el ejemplo, los grandes empresarios no han hecho su negocio siendo diputados, siendo presidentes, no, han sabido ser ellos sus negocios, pero han sabido manejar los hilos de la política de diferente manera. Así es que algo de eso, de lo que han visto ahí en el proyecto Qhapaq Ñan, que yo estoy ahora mismo hablando de eso poquito a poco en mi otro canal, he dejado un vídeo que todavía no está ni siquiera explicado porque hay gente mala que copia y hay muchos bolivianos que tienen que hacer una revolución mental. Mientras sigan repitiendo lo que les han enseñado, no va a haber cambio. En el momento que ellos empiecen a preguntar, a buscar solución a esos problemas que ellos ven, en ese momento sí va a haber cambio. Eso es lo que puedo decir. Qankuna llaqtamasis uyariwankichis kay nisqayta. Cuba mana dueñoyuqchu nin. Arí, imarayku chayta nin. Kay gobiernos yaykuytawan paykuna tukuy ima ruwanku dueñopis kankuman hina. Chayraykus nin munan Cubanta mana dueñoyuqta. Noqanchispis kikinta munanchis. Reconstruir nin watiqmanta ruwana llaqtanchista, suyunchista. Chayraykus nisarqani kay hatun ruway Qhapaq Ñan nisqa chayta munan llaqtanchispaq, suyunchispaq. Sin mirar atrás niqtin ama qhawaychu qhipata nin, ama qhawaychu qhipata, ñawpaqman rinayki tiyan. Qhipata qhawanki chayqa qhaway mana ruwanaykipaq astawan chay ruwarqanki qhipapi chayqa. Ñawpaqman qhawanayki tiyan, waqkunas ruwanayki tiyan. Imarayku kay suyunchispi yuyarinku, ay 20 años kaypi karqa tukuy ima hinata umanku chay yachay sat'inku chayllata ninku. Manata tapukunkuchu, imaynata kunan watiqman hatarichisunman suyunchistari, mana hinata tapukunkuchu. Imata ruwasunmanri? Paykunaqa maqanakushanku, políticos qhipankuta purispa maqanakushanku. Chaypi wata Iskay wata, kinsa wata, phisqa wata, wataqmanta qallarinku kikillanpuni, ni hayk'aq kanchu nima sumaq. Chayta mana ruwanachu. Hatun qocha nin, hatun qocha kanman huk puente nin. Imarayku paykuna huk hatun qocha ukhupi hallp'a isla ninku. Chaypi paykuna wak suyun sumaqta llank'ankuman imarayku contratos bilaterales, laterales wakin suyuswan ruwankuman cosachá kanman, wiñankuman. Abrazar a la gente, mark'arina runamasinchista nin, pichus kutimunqa suyunman chayta. Imarayku? Maypichus kay videopi qhawankichis tukuy runa warmi qhari tantakuspa watimanta qallarinku kay llaqtanta uqhariyta, kikinta uqharinanchis tiyan llaqtanchispi. Maypichus chay ruwakunqa, maypichus tukuy bolivianos tantakun, tukuy cubanos llaqtankupi tantakunman, chay kanman. Mana tantakusunman chayqa, mana imaynatachus kunan kawsakushanchis, hinallatapuni kawsakusun wakcha wawas hina. Chayta mana munankichischu chayqa, kay umaykichismanta tukuy imata nisunkichis, yanas, campesinos, indígenas, wakchas chaytaqa wañuchiychis. Imarayku qankuna kasunkichis chayqa kallpaqonkichis. Chayraykus mana sumaq apanakunchischu, chayraykus chiqninakunchis. Si chayta wañuchinkichis chayqa mana imapis kanqachu. Chayta nirima. Gente, lo último que he dicho, si ustedes dan poder a las etiquetas que les ponen los partidos políticos, esto ha funcionado hace siglos y siglos y ahora mismo están apareciendo muchas más cosas para que la gente se divida. Aparte de que la gente misma ya se está dividiendo por sus apetitos sexuales, por todas sus cosas, sus, ¿cómo les puedo? Se están clasificando. Eso más y más otros que están apareciendo, yo no quiero ni siquiera mencionarles, simplemente yo creo que debemos vernos como personas, aparte de lo que deseen cada uno ser en su vida, eso ya no nos interesa, pero debemos respetarnos como personas, porque en este mundo no hay razas, no hay clase de razas, hay solamente humanos, porque en el momento que a ustedes les dicen hay muchas razas, eso es mentira. ¿Por qué les digo que es mentira? En el momento que ustedes se quieren hacer una transfusión de sangre, si están mal, supongamos que es uno de África, una persona de África, y hay otra persona que es blanco. Y el blanco está muy enfermo y el otro igual, pero del negro su sangre es el tipo de sangre que tiene el blanco. Le hacen transfusión. ¿Dónde está la raza? ¿Dónde está la clase de razas? Si fueran distintas razas, pues no se pudiera hacer la transfusión de sangre. Tendría que ir a buscar a otro blanquito, o a otro negrito, o a otro mestizo, o a otro criollo. Esas etiquetas que nos han puesto es para dividir. Si ustedes dan poder a eso, no va a cambiar la revolución mental que estoy mencionando. Pero bueno, eso es decisión de cada uno también. Si ustedes quieren seguir viviendo como están viviendo, pues no se unan a nada. Sigan fragmentando su país, dividiendo su país y seguiremos viviendo en la miseria. Eso es lo que puedo decir y terminaremos de escuchar. Donde el alma renace y el mar es puente y se abraza por fin toda su gente. La perla del Caribe vuelve a brillar, libre para soñar, libre para empezar. La Cuba del futuro ya va a despertar en la voz del disidente cubano. Qué buena canción. Un himno para los hermanos cubanos. Espero que den me gusta, comenten, compartan y así me apoyan. Cuando vayan al canal de Disidente, pues digan que viene, que van, mejor dicho, del canal Magui Sin Fronteras, y así para que vea que aquí estamos apoyando su música. Espero que aquellas personas que, que se creen o que se consideran disidentes, porque yo sí me considero, y también patriota, espero que cambien esto. Espero que ya no den poder al racismo, al clasismo, ay, a todos los ismos que hoy en día, ahora ya ha aparecido el ancianismo y no sé qué cosas más aparecerá y así sucesivamente nos irán dividiendo, pero si nosotros no damos poder a eso, no, no va a funcionar. ¿Cuándo funciona una cosa? Cuando se da poder, ¿verdad? Bueno, hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Kaykamalla llajta masis allin pachi waj videopi tinkusun.